good morning. Welcome back to my channel. Thank you so much for being here. I really appreciate you. Benana ndiyanithanda kakhulu. Abaqala ukuyibona le channel, please do not forget to subscribe and join in the community. Kule channel we are reviewing trending stories, trending TV shows, yonke nje into emnandi ethethekayo, ebukelekayo, interesting sithetha ngayo. Kindly subscribe and join. Let's review Married at First Sight episode bani lona, was it episode 7? I think episode 7. Let's start with uHlulane noNompumelelo. Ifamily kaNompumelelo ke ibisekhona esaqhubeka nemeeting le bebenayo last week. Kukhona ke izinto endivumelana nazo kule nto ante bayithethayo, ezinye anivumelani nazo guys. First of all, uNompumelelo uyapheka and then xa ipheka uthi yena uhlamba izitya epheka. But what I don't understand is that ukutya ukushiyela ntoni embizeni? Why uHlulane like ukutya, why kungaphakwa kugalelwe kwii-containers and then aphakele uHlulane epletini yakhe, athathe ukutya kaHlulane akufake kwi-micro oven? Why kushiya embizeni? Because uthi uNompumelelo uHlulane usihlamba isitya sakhe and then imbiza angazihlambi, imbiza zihlale the whole 2 days zingahlanjwanga. Imbuzo wam ke ngokuthi Nompumelelo ngoku uphekayo uhlamba izitya ezupheka, why ke ngoku xa uziphakela ungaphakeli uHlulane and then uhlambe nezaa mbiza ke? Uyazi uba isitya esishiyekileyo sinye sesiya sikaHlulane, iimbiza zakho uzihlambile, yonke into yakho uyihlambile, uHlulane yena ahlambe esaa sitya sakhe. Andiyiva nje mna tu le yoshiya ukutya embizeni, andiyivisisi ukutya kushiyelwa ntoni embizeni. So meaning nina nilaa type ithatha imbiza ifakwe ngaphakathi efrijini, xa uvula ifriji nantsi imbiza ifakwe efrijini. Hayini guys, yena uHlulane anditsho uburongo ngoncedisa around, urayithi uHlulane kufuneka ancedise endlini because kaloku kuqalwa kancinci, kuqalwa kwangoku ningekabi nabo abantwana. Xa senikhulile ninabantwana funeka encedisile ebantwaneni, ekuvuseni abantwana, nihlamba abantwana baye ezikolweni. So xa engakwazi uncedisa kwangoku apha elantuzeni ekhitshini ekuhlambeni izitya notheni, fanele ancedise uHlulane. Anditsho uba yena makangancedisi guys, but inye ke into endingayivisisiyo mna yile yembiza, ukutya okushiya embizeni. uHlulane kufuneka aziphakele. Uziphakela for ntoni ingenguyanga ophekileyo? Because akhange apheke, why kufuneka aziphakele? As for imbiza ke kuthi ide ihlale i-2 days yonke ingahlanjwanga. Yho hayi, ezinye izinto azifundiswa guys. I-common sense yakho nafanele uxelele into yoba le imbiza mayihlanjwe, ningade nibolekisane or nithethisane ngembiza engahlanjwanga. U-anti yena andivumelani nje at all nale nto ayithethayo, le yoba indoda kufunekanga ihlambe izitya. Ena guys, siphela kwelinye ixesha ngoku. Amadoda ngoku izitya azihlamba, awafana kaloku namadoda akuqala. Ngoku kukhona into ekuthiwa yi-50-50, kufanele kuncediswane. Kaloku oomama bakudala bethu nana masiyi-andastendeni bebengasebenzi, abantu bebevuka beye emisebenzini bengootata, hence bebengazihlambi izitya, bebehamba beyosebenza bezamela ifemeli. Oomama bebehlala ekhayeni, oomama bangoku bayasebenza, wonke umntu uvuka angabikho. So kufanele kumithwane halfway. Andiyivisisi leyo ithethwa ngu-anti yoba indoda ihlamba izitya and ndiyala nakule ayithethayo le athi xa ungumfazi ufana noba usisicaka. Hayi mama, andiyifuni le uba ngathi uqashiwe, ngumntu walapho oqashiweyo. Phina ntombazana, that is so wrong. Xa ungumfazi amalungelo usenawo, usakwazi ukuthi hayi masifundise nabantwana bethu uba makumithwane halfway. Abantwana bangamakhwenkwe nabo ii-chores kumele bazenze. Umntu okhule esenza ii-chores kowabo eyazi uba izitya ziyahlanjwa, kuyatshayelwa, kuyakorojwa, kuyathini. Andiqondi uba kungade kuthethiswane benana ngembiza ehleli phaa. Imbiza fanele ihlanjwe then kuhlalwe phantsi kuthethwe uba fanele kuthi both nje uNompumelelo noHlulane bobabini nje ngathi ngamaxeliko uba bangaze bade bayeke imbiza ihlale i-2 days yonke bexambulisana ngembiza. Nqaba omnye wabo uthatha imbiza ihlambe. Hayi guys, yena uNompumelelo nje le ndoda uyakhombisa nje clean uba akayithandi and akasoze ayithande. Nantoni neyenzayo irriteyitwa noba seyimncoma le ndoda, uthi imncome kayi-6 uba mhle. Uyamangala bomncomela ntoni? Hayi bo, akakwazi ngoku nothatha into erayithi eyenziwa nguHlulane. Xa kuncoma umntu esithi umhle, hayi Nompumelelo uzama mhlawumbi umeltha intliziyo yakho. Kaloku uyazama, zama ummitha halfway nawe because ubuthe ufuna umtshato. Andithi uze ku-Married at First Sight wathi ufuna umtshato ready.
ngoku intliziyo yakho uyifake amatsheyini. Hayi nawe impumelelo, nawe uyenza ibe nzima nje yonke le nto. She is not willing. Izinto nje abaxambulisana ngazo zizinto ezilula ezingasodeka nje lula. Khawufane ucinga iimbiza ezimbini eziphekela abantu ababini nesityana nje zabo bobabini. What if ke ngoku yifemeli yonke, uphekela ifemeli yonke? Uzawuekspektha abanye abantu uba mabeze bazokwenza. Hayi Nompumelelo nawe, hayi ndithetha ndiziphikisa when it comes to uNompumelelo guys. Yho, hayi meni kaloku indoda xa uyithanda ezinye izinto awuzihoyi. Uyithatha ne-underpan yayo phantsi uthathe ufake ku-washing basket or xa uhlamba iwashing uthathe uyihlambe. Ezo zinto ezo zizinto ongazihoyiyo xa ngabe le ndoda uyithanda. uNompumelelo uyakhombisa nje uba akayithandi, but nawe Hlulane ndiyakugxeka kakhulu. Hayi nobabini nje uHlulane, hayi nawe Hlulane, hayi ndiyakugxeka mna shem, ndiyakugxeka. Nawe awenzi rayithi nje kwasa wena, uthule nje ujonge phantsi kodwa zininzi izinto ezirongo ozenzayo. Isithi lena ishiyelwa ntoni? Beninayazi icaphukisa kanjani umntu xa umntu ongutata yetoilet ashiye isithi nje ikhamisile, or uthi xa ufika ineepisipisi zomtsontso. Wena xa ufuna uchopha ufike kungcolile, umntu engakhange athathe nethishu azame ukuyiklina. Ziyacaphukisa ezinye izinto bethunana. Naye uHlulane wenza kube nzima. Uba uNompumelelo amthandi, akekho nje umntu ondimthethelelayo apha phakathi kwabo bobabini. Banezinto ezirongo abazizisa apha kulo mtshato wabo, so benza kube nzima bobabini. And then sijonge uPrince noEsethu. uPrince ubuyile and then uyofumana i-apartment yakhe uyozihlalela yedwa, akabuyelanga back kuEsethu. That's good. Makakaphe uEsethu i-fresh air. Urayithi akhazihlalele yedwa, mna andimgxeki. Uyakudinga uhlala yedwa akhazifunde uba ungumntu onjani kahle kahle. One thing emangalelayo le yokuthi uEsethu umkoloti i-apology. Hayi bo, ndisurprised. I-apology yantoni le uEsethu ufaneleke amkolota yona uPrince? Ndiye ndabuyela back kwi-episode yalast week ndathi mhlawumbi ikhona le nto ndingayibonanga or ndidlule kuyo mhlawumbi ndingakhange ndiyibone uEsethu ayenzile. Andiboni nix. NguPrince mos umntu okolota uEsethu i-apology, because nguPrince umntu othuke uEsethu wathi she's annoying, wambiza nge-B word. Ngoku umkoloti i-apology kanjani? uPrince le ntloko yakhe ithatha kakuhle. Ukhalela ubudenge uba uEsethu uyamdelela ngothatha ii-earphones azifake endlebeni. Andithi uavoid i-confrontation, akafuni ube ekhamisa abethetha, hence ethatha ezaa earphones ezifake endlebeni. So kahle kahle yena uPrince uqhela abantu bakhamisileyo bakhonkothayo, umntu we ufuna loo nto kahle kahle, meaning uyamprovowukha uEsethu. Ukhangela nje isizathu soba makahambe, so uhanjiswa kuba uEsethu uye wathatha ii-earphones wazifaka endlebeni. Heyi, hayi mna Esethu ndivumelana nawe xa usithi wafumana a boy, you were given a child as a husband. Lo usadinga ukhula, hayi nje usadinga ubikho yakhe lo. And the fact that uEsethu keeps on calling him my husband, just biza lo mntu ngegama lakhe mani. Biza lo mntu uba nguPrince ungabe usithi ngu-my husband. This is not your husband. Umntu ozokwatela nempukane le idlule phambi kobuso bakhe yathi zwii akwade abaleke uthatha ibhegi yakhe. And ndidinwe nazo ezi expect ngozithetha noPrince zibe zimgwegweleza uPrince, zibe nqaba umxelela uba usile ndoda qha qwaba, babe bemgwegwelezela. Hayi uEsethu kunini elila kulo mtshato, kunini oko betanekhala ehlelela ukhala. I feel for her. Xa isithi uPrince ufila ngathi umbuyisela back apho kule abusive relationship waphantse wafa khona 2 years back. Intliziyo yam iye yabuhlungu, hayi ndamfilela shem. Phofu ke bendikhe ndabona i-comment esithi umntu ningamfileli buhlungu uEsethu. Begqiba ubona uEsethu ehamba noPrince bekhozi bekuphi somewhere, wathi ningakhe nilinge nimfilele usori uEsethu. Hayi asiyazi bethunana uba sawuthathe eyiphi sidibanise neyiphi. Yho, hayi kunzima. So uzawuhlala kulaa apartment ke ngoku ahleli kuyo phaa njengempohla, ashiye umfazi wakhe because yena ukolotwa usori. Akamkoloti sori uEsethu ngokumgezela amthuki. Yho, hayi ndiyaloyika ihashe elikhwelwe nguPrince shem. Ukhwela ihashe uyagqabadula kulaa ndawo akuyo. As for uPrince athi kwi-expert uEsethu
udinga oomama abadala bahlale naye phantsi bamyale. Wena ke bhuti masike size kuwe, wena kusajesti uba udinga ntoni because nawe ukhona ke into oyidingayo. So wena udinga ntoni kahle kahle? Xa esethi ufanele ayalwe, wena fanele uthini? Urayithi wena, uphefekthe, uzibona uphefekthe wena urayithi. So wena ngokubona kwakho kulo mtshato ingxaki ngoku isethu, awunangxaki wena, umsulwa u-100%. Ukuhamba kwakho uhanjiswa ngu-esethu nje bupakisha for the second time. I fully agree with uBaba uDlamini xa isithi you have a low self-esteem. Oh, thank you God. Ukhona umntu okubonileyo, you have a low self-esteem. The fact that you drooling over other women, uhleli nomfazi omhle kangaka ku-esethu, uzokroba ezifestireni oba abanye abafazi uba kwatsha kwacima ziithayiphu zakho kwayale yelelelele. Yho, imbadlo apha ayikho shem. Sijonge uO'Brien noLorinda. Yho guys, ndikhawuleze ndathetha last week, ndithe kwi-review yam ya-last week ndathi I'm giving these two a chance. Yelelele yada ndasinga all the praises ngabo, ndisithi hayi I like them. Ndikhawuleze ndathetha, hayi aba bobabini hayi guys abafanelananga. uO'Brien ukhombisa ii-true colours zakhe kule veki. uLorinda uthi umvusile 8:30 wathi ucela amkhaphe aye eshophu kuyothenga igrosari. uO'Brien akangaphendula, akhangavume, and then wasiqhubeka walala. Fine, I hear that. Uqhubekile walala, wamignora, wahamba uLorinda waziyela eshops. And uthe uO'Brien une-book launch yena akazukwazi uhamba, yelele wamignora wazihambela kuLorinda waziyela eshophu. Fine. Emveni koba uLorinda ehambile, nanko uO'Brien ekhansela le book launch ebethe unayo. Ebengenokwazi uO'Brien ukhansela i-book launch lena xa izazi uba vele akafuni ukuya, because ngokwalele phaa uyazazi uba akafuni ukuya kule book launch. Ahambe akhaphe uLorinda aye ezishophu. Uyazicingela yedwa lo mfana, uzicingela yedwa guys. And as for ayikho into endidine ngathi le yenziwe nguO'Brien. uO'Brien azivuke ebhedini azohlala ekhawushini, uLorinda akekho useshophu. Kunzima emfaneni ukondlula ibhedi, abe nala madoda aziswe ku-married at first sight athathwa phi? Umntu kunzima uvuka ebhedini ngathi yinyoka, uyanyubeleza ayohlala ekhawushini. Xa uthi ujonga kule khawushi ahleli kuyo zikhona izinto ezilapha phantsi, andizazi uba ziigawuni noba ziyilantuza, laa nto le nto zezi ngubonyana zincinci zibekwe ezikhawushini. Ikhona into elapha phantsi, akazithathanga aziqoqosha azisonga azithini. Xa uthi uyajonga kukho izitya phaa, akahlambi izitya. Kukho ii-iron ezishiywe ziplagiwe nee-ironing board, akenzanga neyokuqala uO'Brien. Uvuke nje into ayenzayo wohlala ekhawushini wajonga i-TV. So yena xa ijongile, is it fair for uLorinda athi ebengekho emall, ubuya kwakhe abuye andlule ibhedi, phofu ukhona ulapha umshiyelele kule bhedi, abuye endlule ibhedi. Ogqiba abuye ahlamba izitya, abuye aqoqoshe indlu, aklina athini, ukhona yena uthe thwexe, phezu kwekhawushi. Zininzi benani into ezidinayo aba bantu abazenzayo, abezi guys ezizenzayo. I feel ngoku kule show, kule season bazise abona abantu sebohlule, ingathi bangekhe bazise ii-ex zabantu, bakhe bazizise apha khe zizithethele zitsho uba abantu ngabantu abanjani, because ubhizi ureferensa ngoo-baby mama. Xa ingaba aba-baby mama ngamdeleli bebetheni, ebetheni angathathi omnye waba-baby mama bakhe, bebayekele ntoni aba-baby mama xa ngabe barayithi bona. Awusoze mani udimande irespekt emntwini, irespekt ungayinikezi, because kumele ukhombise irespect. Kumele ukhombise irespect wena kuqala, so that irespect uzoyinikezwa in return. Ufuna urespektwa kodwa umrespekthi umntu and then awuzirespekthi wena self, uphakama ebhedini ungathi awubhadlanga, uyishiye ibhedi njalo ingxongxile. Yho, hayi andibazi bathathwa phi aba bantu. I-am drained, iyadreyina nje, yeyi bayasithethisa mani apha bantu. uO'Brien usile, uyazikhombisa ii-true colours zakhe naye, uyazikhombisa uba kahle kahle uyintlobone kaBhente. Udakwate esi sixaka-xaka sikwatiswa yintoni na? Ndiyibone le nto ayikwateleyo. Yeye ndakwethengela iibhega, ndakwenzela iibholognese lelele. Wena ubungayityanga loo bholognese le uyenzileyo, ubungazenzeli nawe. Xa ingayityanga kaloku ibhega ubuyithengile, kutsho ukuthi akayifuni, phinde uyithathe wena mnikazi wayo uyitye.
yintoni ingxaki apho? Yho hayi izikhaphula hayi ziyasithethisa mani. Yho ufuna ukuziphruva ngawo wonke amandla uba usosiyoyoyo. Ngubani ebethe usisiyoyo? Ubusisi usiso ke. And then size kuMatsidiso noLisiba. Hayi kuLisiba smooth operator. uLisiba uze ngestrategy nje, esinye istrategy sakhe. Ufake ii-gifts, ufake imali, ufake whatever, ufake 100 stems, uzise i-charming yakho, uzise ubu-smooth operator bakho, uzise ubuplayer bakho, uzogqumza uMatsidiso. uMatsidiso and then akaboni, usebenzisa ubuplayer bakhe ngoku. And uMatsidiso uchaze ke ukuthi uyaprovayida. Umntu onemali ubungacingani wena because le senti ayikhuphayo kuye it's nothing. Wenza into ayiqhelileyo, uqhele ukulahlela imali, uqhele ufumana iintombi kwii-clubs nakuphi kuphi, alahlele imali kwenzeka izinto ngendlela yakhe afuna ngayo. So nangoku akakatshintshi, usasebenzisa esa strategy ebesisebenzisa ngoku ebehamba ii-clubs. Not that ii-clubs uziyekile uLisiba, just nje le veki mhlawumbi akhangayi eklabhini, usebenzise le veki uqhathana nawe. Next week ii-true colours zakhe zizawuphinda zivele, uyahamba uLisiba. Abantu abanje ke siyabazi, sibaqhelile. And kumntu waqale nje waprovayida, wawayiprovayida waxhomekeka kuye, wena isey awuzoba nayo. Naxa seyihamba iphuma hayi akufunekanga uthethe, funeka umyeke ngoba kaloku wena uxhomekeke kuye. I-overall review yam ngale episode, hayi guys mninzi umsebenzi efuneka izikhaphuli ziwenzile. Ii-expect zethu hayi maziye kurelaxa, makusetyenzwe. Esethu and Prince ndisatsho nakule veki mabayivale guys. Esethu noPrince ayikho indaba yabo, ayingekho izisebenze le nto noba i-expect zingenzani, ayisoze ndisebenze le. U-Oprah noLorinda, hayi last week bendibancomile ndathi ndibanika itshansi, ndiyayithatha futhi loo tshansi bendithe ndibanika yona. Akho tshansi endibanika yona. Aba bobabini ayizusebenza into yabo because I feel ziinkunzi ezimbini ezesibayeni esinye. Akekho ofuna ugoba iphondo, no-Oprah uze ngoba unkunzi, noLorinda naye akafuna ugoba iphondo. So into yabo nje iyawusebenza ngomlingo. Prince and Matsidiso apha ndinayo ifeeling ethi mhlawumbi le ingasebenza. Into nayo ke uPrince ayeke usebenzisa imali, ayeke ubutshiza, akheze ngentliziyo yakhe because I feel intliziyo yakhe akayibekanga on the line. At the moment usadlala uLisiba. Mhlawumbi xa engakheze ngentliziyo yakhe because ndimbone kwii-shots za-next week ekhala, mhlawumbi ikhona le nto imthatshileyo, asazi sizawubona. And then ibe nguhlulane noNompumelelo, nalapha into zabo, yho hayi kunzima, kusenzima. Isadinga usokhwa, ifana nomngqusho i-relationship yabo idinga usokhwa, iphekwe i-5 hours yonke. Next week baya eLimpopo kuhlulane noNompumelelo. Asazi kuNompumelelo nje bethanda ukhompleyina kangaka, ubona ukukhompleyina kangakanani kuloo nto leyo baye kuyo apho. O-Oprah ngapha umntu ukhulile iringi, ngapha umntu uyapakisha. What's up mara nala madoda ka-Married at First Sight ngokubhakisha? Bayithatha phi le nto yobhakisha xa ngabe izinto zisubile? Hayi suka bayadina mani aba. OoPrince ngapha ndithi umntu ufihle umfazi, the whole wife. Ushiye umfazi ekhayeni waza kule show wazothi makakhangelele umfazi, kanti unomfazi ubhatale ilobola, wenza zonke izinto. Yebe nanoPrince umntu angambulala umntu ogqiba amfihla amshiye apho. Sizakhe simbone kuba uzo-explaina athini because yena uhlale nempendulo yonto yonke. Sizamfake kule veki zayo uzothi umfazi lo ebemfihlele ntoni, ebecinga fanuba nje ebefihla umfazi akazuziveza na. Yho hayi andilazi ilishwa lotshatwa nguPrince. Umntu ovuma utshatwa nguPrince lilishwa elo lomhluzi wamanqina. Okay guys, mandiyibeke apha ke le video namhlanje. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Thank you so much for watching. Until next time, do not forget usubscribe, ucommente, ushare, and then sizodibana kwivideo elandelayo. Bye for now.